mo wala kaw funtindi ne ñoo mas hakilo ka funti wonto tubabol ye courant bolli jele to asalibu mujibo salib ani negative positive negative positive damay man courant soto negative damay man courant soto ni e nak ñola courant nata say muna mu courant annane ajal bulo e bulo ko non nane a fintindi le abadan hakilo isi be yon fa ya faram ita hakilo jela bari be kun chaw jela le ibe sonni jela nimbo sinota hakilo le atije jela ko sallallahu alaihi wasallam akonti bo fo kun jawtije abije sonno motije imantari la do ko la bam ibe la do ko la bari maso infasala saying kunchawni nyimantara kukili nemo busa kumoto kunchaw mamanta sonno mo katara la do ko la le hakilo tat nin sonno mo kuranta hanu kunchaw be kende yarin hakilo tije ko ta tata yafa woto mukan niyo je mbuka hakilo je nkela asaro leje min ka faye ko fo ka ala jere yana la anyin ka nyin dula aya hakilo bonda ay tandile fatima la ko hakilo tala mun ala ndala da bukaci namira taran nonu aka walleje fonyo jumal ka mutano afele atiji bari lata ko fonyo be kerin ka faye ko inyama ala je kala nyaadi le ko ala sotota joron baata fonkono abuka minje da be larin ko abijele niyo ba kono abukaje hakilo ba kono abukaje ara kajero ka keni ja keni sede woni ola bo nya fulala ba bo nya do bije kila ko sallallahu alaihi wasallam mu'mino niyo akabole ko niye mbuso masalan ndella jankawto ne mbuso so jeoba kono aka tondi nyamin fo janni jeobe banna kono ngame lonnal le ko niya sabaya sabana fo kumbali woto e ka bulala e fo nyondi ya saba kote ke fo tewoto ya bataye fo nyondi ya saba kote ke fo sisoto otumo ni jeo kallo nyokan ele sasato niya jola nya fete dula killing abe bambandi alon ka e fendo leje say mi ma jatanti ani alam dolo otumo mo kendo mi alon ko mu'mino le mo malaikol le kabonan arjana milkana kana aniyo nyim bendum ka sewondi fana janni niyo be bola kon pour ka hakilo tenkondi kila banke wonya sallallahu alaihi wasallam malaikol min yalon ko nin fen koyol le kana ini sera fe min kana na fundita duniya kono be sita yedanku alal nyenden kirato alayo fo alquran innal ladhina qalu rabbuna allah mu'min ko mariyamu alalati thumma istaqamu kola inatana lo way minyini bulu ka sonko alala mu mariti ilota tauhidola ilota ibadala ilota akhlaqola ya kata yedur koto alala ya maro kan anin kila muhammad no mola sallallahu alaihi wasallam walla balwo mu me ya be tamande wala nyama ni saya sita walma tatanazzalu alaihimul malaika malaikol la ka jiba ke wol kan be jila dorong kila ko sallallahu alaihi wasallam ni site ke jubele nya daw furawla nya feteo aka olleje lun tawnunata allahu akbar tatanazzalu alaihimul malaika malaikol la ka jiba ke wol kan ina muna kana ni sewandiro Allah takhafu qal kana silan alkatadami kana silan
wala tahzanu alkana sunu alkabo damin albe min tulaje alabi jele nahnu awliyaukum wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun alisewo arajano la mi yalon ko ikale la hidnu walla fala be la hidala ba innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula la hidolo mol min limana yata e bara beto bara firdaus wala mol buñara mat almam nal be bulala wala kono Allahu akbar ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون الني ولا في فين وفينا أبالي وأرجانو كله علي فين وفين يني الباسر لجيه